Merhaba, bu videoda Arçelik marka buzdolabınızın sıcaklık ayarını nasıl yapacağınızı adım adım göstereceğim. Ön panelde buzdolabı ve dondurucu bölümündesindir. Buzdolabı sıcaklığını değiştirmek için Fridge tuşuna basın. Değer her bastığınızda değişir. Dondurucu için Freezer. Buzdolabı ve dondurucu sıcaklıklarını ayarlayabilirsiniz. Merhaba, bu videoda Arçelik marka buzdolabınızın sıcaklık ayarını nasıl yapacağınızı adım adım göstereceğim. Ön panelde buzdolabı ve dondurucu